Kardom, karbinglong live kelang atung tuan. Aning kan wang sonak taksi peneng sengkan nonang keleji thongke raket thom. Lawang so Zonal Karju Youth Festival. Aning kan wang sonak taksi peneng sengkan fasitame alida lon pen along tin ahwa tin stame KCS Zonal Committee hin pen cepatin pi ponsi tirika mame sengsi penangan adim alang itu kiri karlar pen cenglok penangan kecepat duk pen KCS unit aterang atum pen celangsi jutang amudoan labangso Zonal Festival bipon po lasi labangso ki bipon along nitum karbi along live festival aning kan wang sotak se peneng sengkan farmasen tu Karju pen kethak mate along tin ahwa tin stame nitum karbi along live pen pali dunji hadak pali dun pen nilitum ake joy pen sapu sarpi atum phan tekok tiki atum phan ki dukela atum phan nilitum poho jamborong lapen pekok stame nitum ake joy pen pajit ponji lapen peneng bangke nitum kopai keme ilitum kaching hon nai ilitum angjir lo Dr. Hongbari Ingtipi lapen alang lia chor Senior Superintendent of Police Assam age hai horen tobi alang litum bahini ahin pensi nong ina pajir dulo alang litum kaching hon nai la alang likar litang Loren Singh tobi lapen kalitang Hisu Krupi age hai horen tobi alang litum asar bura pen asar pi hai lo lasi alang litum amen bensi labang so memorial Karju pen kethak ajaimek litum geng pon pol asini tu karbing long live pestame ninga klong pen sar rento bi la pen sangpi Dr. Hongbari Ingtipi alang litum bahini pestame ning chingdu lo la pen litum karbing long live pestame alang litum la puson nong ina pajir dun thegapot litum alang litum hemtuni siphan litum ninga klong pen akiro pi pajir lo kardom
Kadang karbing long live kelang ratun doan non nil tum karbing long live tim pen non man nil tum ke do bangke votar langsung hawar karbi disurim sorong aje surini na ingkorapho mate votar langsung sedihna klam si dolo di lasi pini nil tum bangke karju pen ke thak ajaimek tangte ladak votar langsung sitame nil tum arju pono nang ke thak thekse bang fitum nil tum karbi aman mate pekok si pajir pon pol pen ke thak thekse bang fitum ke nil tum jamborong kalte pohosin tum anong ipajir pon po tangte ilitum labang so video nang lang bomo non nilitum dak bothar langso sidolo tar bothar langso polote di semerak bang mate alang litum ke volunteer sakoti tum dolo latum le abi polote litum ronga jita di ke chengpen ke judalang litum si ke paduk nai nai abang putum lo nang limen son lane limen ke klin son rong pipu pon mang na nang limen ke nilimen long kiri rong hang nilimen ke sonjit teron nili tum karju pen ke thak karbing long live pen nang nali tum phanang karju ji bangke eli tum non jonal karbi youth festival mate jonal karbi risuni sorong aje peneng mang ko nang deng lo pening la ke ingdeng thong kebra ki bai thom lo kalang lo hok pet lo di alang li nang thak dun thek ser pot alang li phasta me tum jang borong spaji ponito alang li karju pen ke thak ajai mek along alang li mesen ben nang thak dun thek pot ni tum jang borong se alang li phan man peng man paji ponito o kote nang li le paji na nang li je po phan la pu pai lo la pulo to choro lo aita dei non nili tum karbing long live pen ke do bangke la bangke hawar karbi risor misor ronga je mate 33rd angdeng adim bangke habe dengja pathu aklam hamren si dolo adim da langmi pik aget da langmi maing thak ke kana maing tha adim langmi pik ladak apen ladak alang tum entrance gate bang kaselam langmi olo la son se lang litum chong nok bipon lo la pena pattern bang la son se bipon lo yo lang miu lo adim da lang thayo baik na la puta lang litum la son si look salang litum selam pon lo litum arlo le daming na litum la karju pen ke thaga jai megle litum deng poning na ta aprang si nali phan ingdeng thong kebra ke thom labang so karbi risun mi sorong aje nali phasta me happy festival nali phanda na paji lo nali men sonne nilimen elvin rong phar sa ho te karju pen ke thaga jai megalong bangke ilitum jonel karbi youth festival komento lingkan si ke bicheng lo bangke ning si thabo ida ma la ba chini thu thela chini thu thela la ande nona kong chun bang malon te ke cs central committee long la ta chini ne ande amai phu malo amai phu ta chini dun de lang le masa so lo bepar beha mesen bo la pu han lo ahoda dak pen mesen hota do ahoda ke mewe de hota do ningkan kon lo la daki bitang hamren ke da ningkan thom bak ningkan plibak la poson do po aklam bang ke non ke jutang aklam no ma oi la poson si pencong lo ni te bokhet se tani lita na wang verwe mat hadi pan dun oi da mat chini dun oi da non nil tum karbing long live pen ke do bangke
hamren mate karbidison min sorong aje labang so jutang aklam along sidola la jutang aklam habe aklam along le prang lalang litum la sonsi entrance aphan mate si kachirab lo jutang along athema litum ke uparla mali kiri karla hin duk pegan litum ke duk kerla garata saidi pot litum jutang amu samil litum kiri karlar pen sambil tun cepat dugna kok lason dak sialang litum asitin agari motor jong si jutang kelam longan ke bang lupulute di forum supia son taralang so son pete rasingja kelam song alang litum stame dak deng ponlo na cururi uni na semirak ba makoti tuman nasi karju pen ke tha jai me alang lipen le oh nali phan nali ke konvenor luma ke nali men sonne Sai rohang. oh ita te alang lipan karju bang ke non ke dobom litum KCS central committee amai phu lapen akong chun bang amen Nilih ban presiden bang humsing be presiden bang ke lapan kong tun bang akur bang to bisa ho ma men bang sini tu. Body tha amen Men bang. Sini tu dah akur bang to bisa ho yang. sini mah Sunil lo. Agak Sunil tok bi. Nana. Coro Paulo dang te alang lipan karbi jang morong pajir pon po. Pubele na no. Tande la pu jang morong le pajir no. Jo konvenor phang kadu dari chana tha. Te kumame dolang ma. Bang nang. Oh choklo da na coro Paulo alang li teman wa. Ado ma hai. Tulian ma do. Bola jang morong ho. Rong aja farma. Napa iko deh? Adom pu. Turun lo. Deh pu. Jualan itu pan. Karbi jamborong man pu. Pekok si pajir dun po bang no. Kisah loga. Nanti tuh sudah hari mau duduk po. Nali panjang borong udah ho. Nah nali tum semar lo mah. Langgar. Oi nang men sono. Milih. Oi nang men ke? Lari ke lagi. Maka gitu. Oh nali panjang pekok lo. Oke. Oke. Kau nak tu mah thom halo deh. Kau pun mau. Rong aji lang ono deh. Kadom. Dah. Deh. Dan. Festival fande. Ini lapui. Rong aji kalau festival mak dulu deh. Seru. Yo, duk ciduk ada mana kan? Duk dodi, nudeng pekup ta? Arum pekup. Nah, mana sana pi? Kerang pi. Hola, rong aji lang dunoi. Pekok lo yo, pekok lah misen mah. Oh, nang pando deh. Nih sina pi lo, deh. Coro lo, pi. Nah, mauri lo dampo. Dehemarit. Rong aji lang uno deh. Oh, itu. Nonel tum karbing long live pen karja bangke 33 Ingdeng hawar karbi dison inso rongaje jasemet adim bange rukasen jutang aklam sidolo inghin abi butapu dak jiri kindeng dak alang litum labang so entren geta palang mi walang litum tar pensilap son se alang litum la so entrance geta me selam pon lo pen ningkan wang son dak taksi peneng singkan farmas tame alang litum ladak si labang so rukasen jutang aklam along si jutang amo doan tame pini pen bangke alang litum dak ningkan wang son dak taksi peneng tame palang litum pangching pon lo si alang litum penta litum karju pen ke thaga ajaimek tang te litum deng pon na tang ang labang so video nang lang duing na
Kongdili santo mama, Mungsabato, Kanato santo mama, Isung gerak, Pasai Ronggolan santo mama, Kanyan Kisu, Pasai santo mama, Singrongha, Kal, Yekatir Devi santo mama, Bosing gerak, Jerikendai santo mama, Bisentero, Bukindi santo mama, Lasanan mama, Asanto mama, Pinamen kati bhakta, Orang-orang kati papelu jiwa bangku, Amen kati bhakta, abangku, Bangku badai pemimpin, kati Pongji, ada kailang orang terjadi, tapi non itu ke do bangke rukasen jutang aklam along sidolo jadi kendeng lapen apuani tunjo celon pegang lo pindeng sempot leki ki dolo di konjaria pekok hakopi ni side lo jo pangdon bong bang lo celon pek ani emen uson Serdion rong hangpi. Kumtara pipi. Kaji rong pipi. Nali tuman Karju pen kethak ajaimek bangke nali phasena arjupo ili tum KCS along Central Committee amai pul pena kongchun bang komai lo Hukum sing be. President lah hadi aga secretary ke Secretary lake Sunil Togbi. Choro paulo di alang litung Karju pen kethak labangso Karju kethak pen mesen pen nang thak dun thekapot alang lipan pekok sini tum pajir ponik po jo pekok kangjang sugli jo pekok kangjang kasih pekok kau kado dari cari mah curu palo Pacuranta kiponga mawedo anta maserasen mesensan tali cakka boramu mang singe thare klendunna bangke non il tum karja bangke karbing long life pen karja bangke la bangke Avenue bangke Kongdili Aklam Pulau Bamarong 33rd Zonal Karbi Youth Festival Ladakh ke Nogong District Arlo ke Doakar Biara tum doan chingrum petpensi alang tum for the first time ke cheng si arong aje alang tum dagbi ponlo tang deli tum alang tum ta Karju pen ke tha aje mel tum da deng ponlo na tum ta arju ponlo na la helo jo puang na alang tum kabori pon mepiglo Lason se alang litum dak plena jo ke doakar biarar tum sitame lapuson se jambelia thon mate ache heng beng sitame alang litum mate unit sitame ladak penil litum langpon melo unit phodolo isi hini ke thom pli pho unit alang litum ke cheng si bana pho unit itu tum kar biang long alo ke do penangan rongaji ke talon long same a unit ka dure joine si rongaji ke talon pon penangan ka to rason se thepolo same ala tum ke cheng si karbi nogong karbi arala tum same nogong lo ke do district lo ke do dun akar bi ara tum same ala tum ke cheng si ladak bamarong mate ladak ke Kongdili Aklam pulo bamarong pulo ladak same ala tum lapuson si unit pho alang litum ci parum pon alang litum aja ko alin tek polong lo la seli tum choro pon nang ji karbi long Thomas Council Dr. Turiam long hang alang li mesen ben alang litum same ci patir pi pon lo alang same rabdun lo la so jone si alang litum same la dak litu rong aji ke cheng si tek polong tang de alang tum da kongchun bang pen president ben lam presiden pon na ye tha kises jona ahin ben litum alang phan johan pon litum alang ke karbi long life pen nona ka thang kong alang li dikau teram alang dane dak di bam arong litum long Kongdili Aklam along akesar nai apu phanda jo puhu o che jamrong de pu jarong chong lo oh non se ngelang kalbi nang lo pu joro lo dei
sedang ono. Kalau bangla kalar nahi hola ho. Kuna pensi jangan cukup. Oh ni di labangan ang punya. Lah ho. Jo la phan dai pak le ho. Thằng hon nó to. Ke la phan dai pak le dai. Yo. Ba kui chuong si nang hu ge bang lu. Ha? Ada kan ni ni ko pulo na pen. Ingdeng di fu pensi ke bang. Wah, meu chot lo cetong ko sat marong lu di fu ke. Kalang lo na ni usta lo dai. Ni ngarong lo ma? Oh, chính thang nằm ngồi đây tìm mi này, cái rôn sao không? Con mang cái chân giò mình lên bổ. Ôi, ta chưa rồi. Cái rôn tăng hổ. Non, nilitum ke do bangke bama rong puta pulo, la peladak bangke kong dili akram pusi ki pulo. Sitame atin na lang may pigla pupen la bang lo pulo de dum ke kothiatuli sariali lo la pela pula lam no pude ilitum la punan pamuni rong penceng lok la pela puke ilitum ke Nogong district lo peden dakke Nogong district hawar ke do kar biara tumsi alang litum kiri karla ke cepat duk pen alang litum sitame jutangamu anso sike pangcuji phan ilitum elamaki ilitum pindeng sumpot imbudernang buka perisi alang litum ladak Nogong plain district ke do kar biara tum sitame isi cirok tok labang so sai alang litum deng polo litum curure une athema alang litum 1951 litum karbi district nang mandet pen ningkan ko an poket apisi labang surong aje da ketalon pon lola se alang litum ke isia phurki mulo alang litum an litum choro peng na litum ke karbi anok belo na litum da dak plain district pen ke tang da kong chun bang do alang lipen la so tumu na litum ko soni la so ja kong che longo ate mana litum tangka maha kiri kala karbi long asor west east karbi long ke di acm do mla do em do tanali litum long ke di na litum ke bang tolos ke dudunang di kiri karla ta kisung penceng long di koson me jenang litum lapang soja ko chelong lo pen koson si hahok ki kuri ai lo sar lagala pun lo nilia frangsi la karbi anglong live abitung pen kebang pon nili nang litum phan frangsi kardom na pa jirik lo nilitum la bangla hok lo nilitum lo mla mp la pujar bang tatangka hinat pen ki dihinat pen nang keraba bang ke kom igo te boy fisita mi nilitum la ratakang hon rat nang cerap cetu pena joksi peneng bang nilitum ning chi thepon lo la pening tin chi pa thepon chi peneng bang klempon bor idet lo la pening klempon bor iepot rata pinang an nilitum lo nang cerap dun dolo la so joni si peneng bang klempon unchil lo tenang limen bang ke nilimen ke Chandra Kumar Bepu nili ke Nogong hawarmi kongchun bagi lo KCS choro paulo nalipana presiden dolo presiden menda lamthi sidi alang ligar jita mi ojo film actor teng nalimen ke sone nili mange pranobing hi pulo lapen nili bange laba Nogong hawarami karbi jutanga song me phuiglo ko sonse nalitum la karja bhailo alam the bange apolo mane litum KCS central committee na pen na pin khat pon ateng litum la dakta Nogong hawarami ta sengpan lo sengpon dera philitum Chandra Kumar be kongchun bang lapen nili bang me phulo thotili tu ari sang hodola plus penenga ninkan bange angde thongkepla kithom angdeng lo KCS central committee na pen labangso hawar karbi risonim so aronga je kipadopon sita meli tumangke penenga ninkan si keching sila asi central committee ana pen nangi pidun bidi surya teng mate ladak Nogong hawar kidoan karbi rap tum nang chirap chito dun pen sipini labangso asayang deng mate hawar karbi risonim so aronga je ketalon pon talitum pacun pon lo pusil tu ning chithelo nalitum hasta me akongchun bang pena presiden la pena lang litum claim rapet di korti tum hasta me tum karbing long pen live pen karbing long arat pen tum han salute nang parji lo di nalitum la an kisung ke boy nalitum ke chichak nang di tema plain district long ke dudun bote sakuri bakuri ke long dun da joy ke kali di kai kita bang room si ke dudun nang combination bak choklem dun ta kaita permission en nang ji chat ta permission en apply halala ilitum long ke mena long ri long ke ning hang ling di tada ke plane long ke dudun ke nang liat chatta permission nang ji ning hang ling claim long li tame alang litum AC karbia khai na hole do bustame ning sive do nang ji litum jutang juba nim rokom tum pangchupo nang i pula so ke mang ben alang litum la bangso kap rongaji karja ponthek pon alang tum sori kardom paji pon so palo kha oh non litum karbing long live pen ke do bang ke hawar karbi riso rongaji 33 angdeng
KCS Hawara May Adima Banke Rong Mongwe High Secondary School Patuak Kramalong Sidolo and in Kanwang Song Taxi Penang Singkan Same Ladak Stame Tirikama May to Benchipati Piponsi Ingdeng Tonkebra Ketom Labang so wrong aji ing samjin ben alang sampai alira lon ben talon pon bomlo la nili phikela so patu aklam lo tang de litum la da karju ben kethak ajaimek sampai litum tang de deng pon la ai pen rong mong besi dulu arbita jang uyu pu paklang tha oh ani amen son nilimen hai karom nilimen kungring kipi oh ani kungri phan ilitum di KCS labangso lama puthak le ilitum arju polo na non kopiang ding anlo ilitum la jonel festival ki bipon peneng singkan kwanang ding lo 33 singkan alang li jo rong mongwe asor tami jo nang thak dun thek se report alang li phanil tum karbing long live pen pekok si paji pon po nong e bangke jo anong e ba lang mit pik jo di la si labang so oh nang li le paji ring nang li le paji ring la pu paji ring pu kamera nan lang ino ya pu kamera nan lang to la pu endeng na ini kalang ni itu, ani ngarong pelan penalang ni kita don tega pon nang ike. Itu mesin ning samjin nalang kita dengkon po pasti ning sikedon aja. To ni ngarong tigan lo non si hemera kiwang lang angke hedi. Ni ngarong pig lo lag bangso nong e long mane kethan pajir ni ketong dek theda lo nervous hoi son do ko mati di camera theng no do blote ke pajir mi thek theda pen busta me asa vet pe heda me nang li tum ning ka sa me da ti ni ba ke jo siar ni lo di pini ke jo siar ni malo lun se polun se pi ke la bangke to ve ajo ta do dun tidar ma hedi wang ji bo bangke ma do ko ma hedi ma ke chini unde da choro paula jo la puani tum jo arji talang mi pik pik pinding sumpo talang mi pik pik no alang li tunge hem theng song along se alang li tum ta jo nalimen usone nilimen he josin bepi oh nalimen ke serdi bonderang pi nilimen ke dibika terang pi nilimen ke bobita ta pi nilimen ke mirong pipi penali phanangar ji ke ilitum KCS long central committee long amai pu pena kongchun bang ame nang than president secretary ko malo KCS central committee ini ma ante phong teron mane phong nokbe alang lia po men ko son lo phong teron po men ko son lo son lo amen ko son lo ning do alang li tum nang thek bak da Pak langsung KCS unit. Pak langsung KCS unit aterang cepatnya pondera pi mirlong KCS unit aterang atung masita me cisik me kelpen kita di pantai tuniri lo. Lapuani panda neritum karbing long life pen pekok si pajir pon palang li phan tame oh ni nang phanda la so pekok oh adi nang lang dun thek la pendi emena jutang jubat nim rokom nang sing hon dun thek apo ali lo na chipirun thek palang li phan tame pekok si pajir pon lo oi na Now you don't have to do it. Kardom khai. Mang hem udah ke? Oh, teron hem ni hem nang cili rong le yo. Dag rong mong vidi.
Ada pi bang sah? Oke, ni pi lu mah. Lah pi kan bang ke lah. Rong aja farman pekok. Pekok, otak lah. Enak deh. Lah jangan bolong ke jo. Tuh, ik. Kiri mo. Kiri deh. Deh, Karju. Lanang nang teh ham mah? Nih, ham lu deh. Semua bangkon lah. Semar kiri. Semar bahan, thal semar bahan. Wah, oke kiri lagi. Kalau pan lo deh, aku main ini lo deh. Gojen coklat canam nama deh. Aku main ini lo deh. Dah.